Ullut tallimassaanni tatsit kingullersaatigoorutissaq Mikaalleeqqap tuperfitta ataanukaatileraa. Tassanngaanniit taseq kingulleq ikaassavarput, tassanngaanniillu Tarsartuup kuussuanut maqissavaat. Ullut sisamat qaangiupput Tasersuup kuussuata akuaniilli aallaratta. Tassa aatsannguaq qeqertarpaalussuup ukua annikitsunnguaq qaangeriarlugu. Tamakku eqqaqquasagut, ilaa. Aappi. Ulluni arfineq-marlunni angallaviginiarparput qanga nunap timaaliarlutik aavartartut aqqutigisartagaat. Ullut tallimat qaangiuppata tikissavarput Tarsartuup tasersua. Tamassuma eqqaanit umiaaraq qimariarlugu ujarassuarnut ulloq ataaseq ataassavarput. Ai, ai, ai. Taseq kingullermik Tarsartuup kuussuanut maqiffissatsinnut pigatta paasinarujoq aaffarmiilluta. Tamassa panersiiviit. Allaanavianngillat ulluni kingullerni aqquterput aqqutigalugu aavartut panersiisarfii. Una ippassaq tassa aqquterput. Aap. Massakkut una atuaraluarpoq. Tarsartuup kuussuanut apuuttut. Kuussuup ilaa tasiusarsuaq isortuinnaavoq. Aasarissuaq, seqinnarissuaq, qatsunganersuaq. Aaffarmiileqaagut. Piffissaqaraluaraanni kangimut ingerlaqqiffissaagaluarpoq. Tappavaniimmat aaffaq Kilunngaat. Mikaalleeqqap tappanna takornartarinngilaa. Meeraaninni tikillattaarsimavara kisianni inersimanerulerama tuttuninnerummat tikissaarnikuugatsigu. Kisianni tassa alianaattaqaaq tappaani nunat timaaniilluni. Nassiussiorfiliussappata. Manna kukkunnaassooq. Suna? Manna kukkunnaassooq. Sunama alkua? Alkua. Ajussaqaaq taamaassaaq. Aqqutitsigut aavariartoqartarsimaneranik oqaluttuarput uku isiginnaakkagut. Aavartut tupeqartinnatik unnuuppigisarsimasaat. Peqanngikkaangamik unnuuppigisartagaat. Ungaluukkat. Ujarak tunerutsiullugu. Ujarak angisoorsuisoqqiullugu. Tappavungartarpoq. Qaqorluitsuliat. Qaqorluitsumik, aappaammik qaqorluitsumik aavara. Qaqorluitsup uninngasarfiup avaniippoq. Avaniippoq. Unitassaraluarpoq ungasippallaaqimmat uninnaqaavila. Qaqorluitsukkut Tarsartuup tasersuata tungaanut maqilluta unnuutiinnallaqimmatigut Tarsartuup kuussuata sinaanut tupiinnaqaagut. Isigisaq kimmut kusanarpoq. Mikaalleerarlu kuussuarpalaamik sinnassaaserpoq. Ullut arfinilissaanni ullaaralaaq Tarsartuup kuussua majorparput. Kuuk alla kangisinnerulaartoq atuarlugu aaffarmut Qaqorluitsumut pisinnaagaluarpugut. Tamaannassannginnattali Tarsartuup kuussuata aariaaniittumut nuggersimanermut tulappugut. Nuggersimanermit Qaqorluitsumut ikaarfissarput nunalu takornartaq misissoripput. Aariaa sarfartummat ulorianarmallu umiaaqqamillu angalanissamut pikkorissut talerissullu kisimik nuggersimanik uiartussaammassuk. Talerissut peqiimiannguarlutik uiarput. Misilinnikuunnginnakkit taamaattut pissangalaarsimavunga kisianni ajunngilaq. Nuanneqaaq. Annikikkaluartoq. Aamma pissanganarpoq soorunami. Soorunami hoartuuppugut tassuuna. Tusaamalerparput manna Tarsartuup kuussuata aariaa Alcoap sapusiorfiginiarlugu pilersaaruteqarfigigaa. Immaqa siullerpaamik kingullerpaamillu umiaaqqamik tamaanaqquttoqarpoq. Tarsartuup katersuanukarpugut aqqutissaarpianngitsukkoorluta asulu siallertoq. Nuna tamanna nunarsuarmi nutaannginnersat ilagaat. Tassa marrasip kingulliit tikillugulu taava kangisinerluta ingerlasimagatta taava qaqqartaq kitaateruttussaalluta kajaqqussimagatsigu. Taava taanna allat ajornartumik taanna uiaannartariaqarlugu taava illuatungaatigut aqqarluta. Tassa tamaaniinnitsinni sialussualerpoq. Kimpalitsi? Kimpalitsiu. Tarsartuumit Tarsartuup Tasersuanut avalalersugut. Nalunaaquttap akunneri tallimat qaangiuppata Atarngup Nunaannut tikissaagut unnuiffigisassatsinnut. Tasersuaq isortuinnaavoq, tamassumalu kuussua Ilulialimmik isortitseqataavoq. Tasersuup qalipaataa Tasersuup Kujammut sineriaaneersumit sermersuarmeersuuvoq. Sermersuup saavaniippoq nuna Manimajaaq Ujarassuarnit qaqulluitsuliat Tarsartuuliallu aqqutigisartagaat. Tappava qaqqaq Portujaap nalaaniippoq Qangattarsuakup unnuisarfia, Aavariat unnuisarfiat. Kanunngortaqarallarsugut. Massakkut qulinngorpoq. Kanna atuaqqaalaassavarput Taserpoq. Atuaqqaalaassavarput. Joo, qalittunnguuvoq. Tassami. Joo. Massakkut. Ilulaariartugut. Jaa. Alakkalaariarsuuvoq immaqa. Nalunaaquttap akunnerini tallimani Tarsartuup Tasersuatigooratta unnukkaa unnuiffissarput Atarngup Nunaa tikipparput. Ullut arfineq-aappassaanni naggammik umiaaqqamik tasikkoorpugut. Taseq manna Alcoap 16 meterit missaannik qaffatsinniarpaa. Tamaaniippoq Nuummiut, Kapisilimmiut, Uummannarmiut, Saqqarmiut, Kangermiut, Qoorngormiullu qangarsuaanilli aavarfigisartagaat. Umiaraq angalatorsuaq. Umiarannguaq. Kiisami tikikkiartuleqaagut. Kiisami apuukkiartuleqaagut. Nuannissaq. Naggami iputilerput. Sumiara naggataarpoq. Naggataarpoq. Allunaasa. Liversuit. Ja. Avisaaneq. Aap. Takuaa. Ataani. Kisianni mikisoq. Umiaaraq qimannialerparput Ujarassuarnullu pisulluta ingerlaqqissinnaanngorpugut. Qimannginneranili umiaaqqap eqqaaniittut qimatuliviit misissorpagut. Qimatuliviit misissukkagut tatsip ataaniilissapput manna taseq sapuserneqassappat. Taseq kooqarpoq ilulialimmut apuuttumik. Kuullu taanna sakkortusaaviliorniaraluarpaat sapuseriarlugu. Umiaaraq aaffaq Jonas Møller piffissakilliorluni umiaaqqianngua aalajangersoriarlugu qimannialerparput. Arlaata siulimisut aavartartup atorumaarmagu tatsip qaffatsinneqarneratigut morsutsitaareersimassanngippat. Tassa immaqa nunasiortarneq taanna imaat misigisaq ilikkarnarnerpaasarpoq soorunami. Aammami oqaaqqissaarutitta tamakku ilaasarpaat. Misigisat taakku pingaarnerpaat. Atorlugit. Nuna atuarlugu. Aamma taqqornaleraluaqaagut. Ilaatigummi oqaatigissagaanni tassa nuannersorujussuuvoq. Tamarmik silagissasortuannaavikkatta annikitsuaqqamik taamaallaat sialussiulerluta. Ee, ujaarassuit! Tamarmik silaginnaavippoq ulluni arfininni. Nuanneqaaq. Aqqussua. Ullut arfineq-aappassaanni ujarassuit unnukkut timangerpaat. Qanga pisarnerattut ajunnginnertik nalunaarutigaat. Ujarassuaq tikkeqaarut. Hej. Ai, uaguunerussuaq. Yes. Qujanaq. Una. Nimmassarpit. Nuanneqaaq assut. Aallaqqaataani tassa aqqutissarput qiviaraanni tungujualaartuinnaasarpoq aajak aaqak, aaqak, aaqak. Tassa tikilerluni nuanneqaaq. Ullaaq qulingiluat missaanni Atarngup nunaanit aallarnitsinnit 15,5 timit qaangiupput. Ullut arfineq-marluk qaangiutilerput, ilisimasat amerlipput. Goddag, goddag. Okay. Goddag. Aasap nunaanniinnerput nuannivippoq. Hej. Ujarassuarnut tikilluaqqusipput ilaquttat. Tikilluaqqusivortaaq qanga aavartartut aqqutigisartagaannik, oqaluttuaannik, nunallu qaqqallu taaguutaannik ilikkartitsisoq Adam Lynge. Hallo, hallo, goddag, goddag. Tikilluaritsi. Tikilluaritsi. Tikilluaritsi, tikilluaritsi. Tikilluaritsi. Nuui.